Hello guys, jotna lengsukha ni YouTube channel norok pujan simi paithak jora nai tongdi tini angkha Nokni samong ang tangmani abo phunung nai norok nai tongdi joya kare pujan simi paithak jora norok nugi mannai ang tabuk mai rok nor nai side kaisa ke tarpore nai norok sitra mangi tongkha pharje kya rirok thepje kya ya ta pata nugi man kana hanya biara baizak norok ke norok pharbe kya tabo irikrok bail ke irikrok thepbai kya yang kyak mani khat banyar bai mani bahai nangja khana rok Hingke guys norok nugi man kana ni room bisingo tamo tong tei tamo kerei norok iko dalim bising kenai terus masang sabaji moke anipet mo online ti order ini harmoni norok po nahar ke nahar mana Flipkart Meesho tai Amazon rok online ti mana nugi khairok machi cha kya khaji tanbai kya ini te masa